Já, Halldór, góð 2 stig en kannski spilamennskan ekki til þess að rópa húrra fyrir á stórum köflum? Nei, fyrstu 40 eru mjög lélegar og bara vorum eftir á öllu síðan, þeir eru flottir. Mér finnst þeir bara við spiluðum langar sóknir og pirruðu okkur og við höfðum bara ekki þolinmæðina sem þurfti. Við vorum búin undirbúkað, við þurftum greiðlega þolinmæði á móti hérna og þeir refsuðu okkur bara vel og þeir eru hróskilið hvernig þeir settu leikinn upp og bara ungu stráknar af þeim. Hróskilið líka bara hvernig þeir spiluðu þolinmæðina. Það er ekkert auðvelt þegar maður er 17-18 að spila með þessu þolinmæði. En við komum tilbaka á og við vorum flottir. Gústi fyrir að vera í markinu og svona 10-20 mínúturnar áður. Þjóð alveg konar að skipta vörn og ætlaði að reyna að fá kannski meira bita aðeins í en við gaf mér 2 varnir og við lokuðum þeim og Gústi varði þarna 2 skot og ákváðum við að halda og sjá hvort það myndi ekki leiða okkur eitthvað. En þetta var rosa erfið fæðing og allt og erfið og við hefðum raun og veru bara með, ég segi bara með þokkalegum leik í 60 mínútur hefðum við unnið þetta tiltölulega stórt sko en þetta var lélegt í 40 mínútur og þokkalegt í 20. En svona með það var ýmislegt í húfi fyrir ykkur, mögulega heimaleikaréttur hlýtur að vera ósáttu við hvernig menn mæta til leiks í leik sem skiptir þó nokkru máli. Já, ég er gríðarlega ósáttur þetta en við klárum leikinn og það er það sem við kannski ánægðastum með burtséð frá því hver spilamennska við erum. Ég ætla bara að skoða það svona í róleitunum en við náttúrulega getum ekki leyft okkur að vanmeta. Þú veist, Íringarnir erum með 2 strákar fyrir utan, við erum í 3. flokki í byrjunarliðinu og við erum heitt með 3. flokki. Þetta er bara, við getum ekki leyft okkur að mæta leikina og halda að við séum eitthvað betri en þeir. Þeir fínt lið og við erum komið með Ísland en við vorum bara, eins og segja, við vorum ekki tilbúinir andlega í þetta. Það var bara þannig. Heimaleikarétturinn úr sögunni skiptir einhverju máli? Auðvitað skiptir það máli, það er frábært að ná heimaleikarétti. En það er náttúrulega frábært að ná 27 stigum, þegar maður horfir á það, við vorum með 14 þegar við byrjuðum seinni umferðina, eða síðustu 3. umferðina eftir áramót og ef ég man rétt þá held ég að við séum með annað besta hlutfalli í 3. umferðinni og eftir Haugum stigahlutfalli og ég er gríðarlega stoltur af því og vonandi, vonandi bara nær það svona ít okkur og menn haldið trúni, við erum að vinna öll þessi lið, við erum að vinna Aftureldingu einu sinni í vetur og við erum að tapa þeim 2 sinnum. Við þurfum bara að undirbúa okkur vel og menn vita hvað er í húfi, menn vita að það eru undanúrslitin í húfi og það ætti að vera nokkuð ljótt fyrir menn að leggja mikið í það. Eftir æsispennandi mínútur í tíma og svo kom í ljós að þið mæti Aftureldingu, kannski fyrst og fremst líka ánægð með að sleppa við ferðalag til Eyja? Jú, þannig lagað sko, en öll þessi lið, hörkulið og við vitum þegar við komum út í úrslitakeppni þá veistu svo sem ekkert hvernig þetta er svona ný keppni þó menn vilja, þú veist alltaf tala um þessa nýju keppni þá náttúrulega auðvitað líka svona formið á liðunum fram á úrslitakeppni, það er líka búið flotti núna, töpum við sér frá okkur en eru búið flotti núna í síðustu leikjum og við vitum bara, við þurfum að vinna gríðarlega vel í okkar málum næstu 2 vikur áður en við mætum og svo verðum við bara að sjá hverju það skilar okkur og við þurfum vinna sem á klókindi og það þarf alltaf að fungera í okkur til þess að við getum slegið út og við verðum bara að reyna að ná því besta fram.